Session kedua inilah memang saya bergetar kacau bilau habis. Koyak lah. Right is the ring of words when the right man rings. Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Selamat kembali ke kita punya mega series Oxford Kesejahteraan Muka Rindu ini. Dan ini adalah episod yang ke-7 yang mana saya akan berkongsi dengan anda tentang pengalaman saya interview untuk saya punya PhD. Bukan di Oxford tapi untuk saya punya application dekat University of Cambridge, United Kingdom. Dan pengalaman ini sangat unik. Saya kena kongsi dengan anda juga kerana kali ini punya interview bukan melalui phone ataupun bukan sekadar video call, tapi saya kena pergi ke Singapore and US dekat Mechanobiology Institute untuk saya berjumpa dengan this very one professor lah, nama dia Professor Alexander Kambla, yang mana isu happen that masa tu dia memang ada meeting dekat NUS dan kami pun dah bersetuju untuk berjumpa depan-depan untuk saya punya sesi interview lah. Dan saya kena kongsi dengan anda juga pengalaman ini sebab ada satu lesson, satu pengajaran yang besar sangat yang saya bawa sehingga ke sekarang. InsyaAllah saya berharap sangat this pengajaran dapat memberi manfaat kepada anda. Sila tunggu sehingga ke penghujung kita punya video. Okey, baik. Sebelum sesi interview sebenarnya memang kami dah berinteraksi melalui email, kita pun dah pernah buat phone call dan sebagainya. Dan Profesor Kambla ni dia memang sangat generous, sangat baik. Profesor Kambla ni dia bantu saya untuk saya siapkan saya punya research proposal untuk saya punya application cuti belajar. Sebab masa tu memang saya dah jadi staff dekat salah sebuah PTA di Malaysia. Memang kami perlu apply cuti belajar dan Profesor Kambla ni bantu saya untuk saya siapkan saya punya research proposal. Dia dah ada topik tapi saya tinggal untuk refine sajalah. Dan sampai tahap tu memang kita dah setuju, dah tiba masanya untuk kita berjumpa depan-depan. Dan Alhamdulillah pada tarikh 11 Januari 2012, saya ingat lagi tarikh tersebut, birthday Datuk Siti Nurhaliza. Memang saya ke Singapura lah, tapi saya ke Singapura awal satu hari sebelum sebab masa tu meeting pada jam 9 pagi. Memang kita kena datang awal lah. Saya datang awal 30 minit sebelum bermulanya sesi interview. So, apa yang berlaku, saya ingat lagi the moment saya pergi dekat bangunan Mechanobiology Institute itu dekat tingkat 9, tapi tak sempat saya nak jumpa Profesor Kambla dekat tingkat atas tu. Saya tersempat Profesor Kambla dekat dalam lift dan memang daripada situ saya nampak dia punya vibe memang betul lah. Dalam email dia punya phone memang dia orang yang baik and very warm, dia greet people dan that's a good sign to be honest. It was like okay, relax sikit lah masa walaupun memang sangat gemuruh kan. So naik atas sampai dekat register dekat kaunter, lepas tu kita masuk dekat Mechanobiology Institute itu dan kami duduk dekat satu meja bulat berdua saja. Dia berada di sebelah kiri saya ingat lagi, laptop saya dan saya lah. So basically apa yang berlaku ketika itu, kita pun borak-borak sikit-sikit dan kita teruskan kita punya interview. Saya buat pembentangan berdasarkan research proposal yang dibagi dekat saya, and that was actually a trick from me sebab saya tahu saya pakai kekuatan saya. Alhamdulillah saya punya mentor pun pernah beritahu saya bahawa Nazri, kekuatan kau punya presentation memang Alhamdulillah kau boleh jelaskan dengan baik. So saya pakai that kekuatan, saya buat presentation slide walaupun masa tu Profesor Kambla tak minta, saya buat juga. Dan sebenarnya untuk orang kata tunjuklah sikit skill yang kita ada, that's the first thing. Dan second, sebenarnya memang masa yang telah diperuntukkan 2 jam, saya nak pakai the first 15 minutes untuk saya buat presentation dan ada the rest 15 minutes untuk Q&A sessions lah. So presentation berjalan dengan lancar Alhamdulillah, Q&A pun okey. Dan selepas first session tu, masuklah ke session yang kedua. Session kedua inilah memang saya bergetar kacau bilau habis. Koyak lah, sekarang orang panggil apa, koyak memang koyak lah. Okey lah, saya cerita sedikit dekat anda apa yang berlaku. So Profesor Kambla ni dia mulakan sesi kedua itu dengan memberi satu condition. Dia kata okay Nazri, sekarang dia cakap dalam bahasa Inggeris lah. Dia kata okay, sekarang bayangkan dekat satu mangkuk tu kita ada letak satu daun, right? Okay, mangkuk yang ada air lah, kita letak daun dan can you please senaraikan parameters yang ada dalam itu apabila daun itu sinking, tenggelam, right? Kita pun come out lah dengan okay, daun tu punya size, lepas tu dia punya ketebalan dia, lepas tu viscosity of the air, lepas tu size of the bowl dan sebagainya. Dan kita kena bagikan antara variables dan invariance. Dan lepas tu dia tambah lagi. Okay, imagine sekarang kita ada magnetic flux dekat bowl tersebut. Apa yang berlaku? So kita tambahlah parameter dan sebagainya. Masa tu saya dah start kacau sebab that was quite physics. Dan Profesor Kambla ni background dia memang physics, tapi dia dekat Cambridge, dia dekat bawah engineering science lah. So basically dia combine antara physics and engineering and mathematics, right? So that question betul-betul sangat highly physics. Soalan seterusnya pula, dia kata okay, out of these parameters can you please come up with a formula
formula untuk kita simulate ataupun modelkan daun itu sinking dalam air. Itu pun pakcik pun dah start kacau juga. Alamak, kita nak come out dengan apa mathematical equation kan. Next question pula dia kata, okay, kita dah ada mathematical equation kan. Sebenarnya banyak along the process dia yang banyak bantu saya, to be honest. So masa tu macam like, Allah, that's not a good sign. Tapi kita teruskan juga. Next question dia kata, okay Nazri, kita dah ada mathematical equation sekarang ni kan. Jom, next thing, boleh tak awak tulis line by line MATLAB punya code? Saya tak pernah, to be honest, saya tak pernah ada that pengalaman. Masa tu dah start rasa macam like, Allah Nazri. Walaupun masa tu memang saya dapat first class degree, tapi soalan basic macam tu pun saya kacau, saya koyak sedikit masa tu. Dan siap juga kita punya MATLAB coding, tapi dibantu oleh Profesor Kabla tersebut lah. Memang rasa macam tak apa, teruskan je interview tu. Seterusnya, kita tukar balik kita punya mathematical equation itu, tambah lagi parameter dan sebagainya, dan repeat the same cycle. Dan the next one, kita buat stress analysis pakai finite element analysis lah. Masa tu saya kena buat loading dekat mana, berapa magnitude dan sebagainya, dan cuba come out dengan pre-processing setting lah untuk kita perform finite element analysis. So this is quite detail. Yang itu okay sebab saya punya master dia memang dalam finite element analysis lah. But overall saya nak cerita tentang betapa masa tu saya rasa saya punya kelayakan saya untuk sambung PhD dengan topik yang sebegitu, dengan soalan interview yang macam itu, yang mana hanya saya rasa 20% 30% saja saya mampu jawab. Memang saya dah start rasa down lah masa tu. Dan the verdict from Profesor Kabla tersebut, dia kata, okay, macam ni lah Nazri dalam bahasa Inggeris lah kan. Dia kata, okay Nazri, instead of 3 years, saya cadangkan awak sambung PhD 4 tahun, dan yang mana tahun pertama itu I would suggest you untuk mantapkan anda punya fundamental. Itu memang saya perasan kebanyakan kita lah ya, bukan saya seorang, tapi ramai juga antara kita yang kita gedebak-gedebuk, kita kisah sangat pasal method, tapi kita punya fundamental itu tak cukup strong. Last kita ubah sedikit, kita kacau. So basically cadangan dia 4 tahun lah. Dan saya macam terkejut juga sebenarnya. Saya ingatkan dia akan cakap, okay Nazri, sorry anda tak layak, tapi dia still bagi saya 4 tahun. Saya macam like, apalah yang mamak ni nampak kat aku ni, aku memang tak perform masa tu, memang tak perform habis pun. Memang kalau saya jadi Profesor Kabla, memang saya tak terima di student, tapi dia terima juga saya. Nak diceritakan bahawa rezeki tu kita tak perasan, tapi keputusan saya ketika itu, saya dah start tawar hatilah untuk saya sambung bawah Profesor Kabla tersebut, kerana dia sangat baik, dia sangat terror, dia sangat bijak. Tapi saya ni macam like tak layak untuk saya berada dalam grup beliau. Saya macam like, okay tak apalah, saya masih tunggu lagi keputusan Oxford punya interview, dan ada lagi beberapa universiti. So saya rasa macam, okay tak apalah Cambridge, aku tak layak untuk kau orang memang hebat. Okay, so pengajaran daripada interview saya dengan Cambridge itu adalah, yang saya perasan sangat adalah ketika kita belajar ilmu pecah-pecah. Sebagai contoh, ilmu falsafah, ilmu physics, ilmu mathematics, engineering dan sebagainya. Memang dekat kita punya final year project, kita punya FYP tu, kita the ideal case scenario kita nak combinekan kembali. Tetapi saya perasan kita tak cukup strong, kita punya guideline tak cukup kuat daripada from one point to another point. Kita pecahkan mereka sangat dan kita pergi dalam, kita lupa untuk kita combinekan mereka kembali. Dan itu adalah our next task, untuk kita integrate balik ilmu-ilmu yang pecah-pecah ini jadi satu ilmu body of knowledge yang cantik, yang mana kita boleh translate ke dalam aplikasi untuk kita gunakan lah. So itu pengajaran yang sangat besar. So sekarang ni pun kalau saya ada project, saya ada research project, saya ada consultation dan sebagainya, memang saya akan come out dengan solution architecture yang saya hubungkan business requirement, philosophical question, biology, chemistry, physics dan mathematics dan engineering tools, ekonomi dan sebagainya, politics, policy dan sebagainya. Cukup complete solution architecture saya itu, baru saya rasa sedap hati bahawa knowledge saya ketika itu dah cukup mantap untuk saya advancekan to the next stage lah. Alright, so hopefully anda belajar something daripada video kali ini. Please jangan lupa gabung jalinkan ilmu, come up with a structure, the body of knowledge itu. Alright, so sekiranya anda belajar something, saya hargai sekiranya anda dapat tekan button like dan subscribe, dan jangan lupa tinggalkan komen di bawah, dan kita jumpa lagi dalam video, dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum dan jaga diri. Bye bye.